Y ahora hablaremos de los ronquidos. El ronquido es el sonido áspero o vibrante que se produce cuando el aire pasa por las vías respiratorias parcialmente bloqueadas durante el sueño. Es muy común y aunque muchas veces inofensivo, puede ser un signo de un problema más serio. ¿Por qué roncamos? Al dormir, los músculos de la garganta se relajan. Esto puede hacer que la lengua caiga hacia atrás, el paladar blando y la úvula o campanilla vibren. Esta vibración de los tejidos blandos por donde pasa el aire es lo que produce el sonido del ronquido. Factores que favorecen los ronquidos: sobrepeso u obesidad, dormir boca arriba, consumo de alcohol o sedantes, congestión nasal o tabique desviado, apnea del sueño ya en casos más graves. Pero ¿cuándo hay que preocuparse? Si el ronquido va acompañado de pausas para respirar durante el sueño, hay asfixia o jadeo nocturno, somnolencia diurna excesiva, dolores de cabeza matutinos. Podría tratarse del síndrome de apnea obstructiva del sueño, que sí requiere tratamiento médico. ¿Cómo reducir los ronquidos? Bajar de peso si es que hay un exceso de peso. Dormir de lado. Evitar alcohol y sedantes antes de dormir. Usar tiras nasales o humidificadores. Y en algunos casos, considerar algunas cirugías, como la septoplastía, úvulo-palato-faringoplastía, ablación por radiofrecuencia del paladar blando, ablación del paladar cuando se usa otra técnica que no sea radiofrecuencia, avance del músculo geniogloso y cirugía de avance mandibular. Gracias por mirarnos. La línea natural de la salud, tu recuperación.